Cara suku nomaden membuat lemari es ini sangat unik, di mana air ditempatkan di tempat wadah besi lalu didiamkan selama 1 hari. Karena suhu yang dingin dan harus punya stok makanan yang cukup, maka mereka membuat penyimpanan dengan membuat lemari es. Jika air sudah beku, maka untuk mengeluarkannya harus disiram dengan air panas. Suku nomaden suka berpindah-pindah tempat untuk menggembala ternak. Kalau sudah keluar lalu dibersihkan, setelah itu stok makanan yang ada siap dimasukkan ke dalam lemari es untuk stok beberapa hari kemudian. Beginilah cara mereka bertahan hidup di musim dingin.